do na dipasupasu i do angka suhut mula. Jadi ingot ma i. Dua tahun lalu beda, dua betul ma tanah itu adalah kebersamaan. Jadi tarlumobi ma bere, boru, ya, asa sehat roha ni inang lae i. Kemudian harus rukun, harus menghemat, sesuai dengan simatuam. Asa lam sehat muse lae i, ingkon na rukun do hamu, holan tu boru tu toruan. Jadi molo ro raja uli tulang kan, kampung dong, dia ro. Unang lupa molo mulak hamu sian partulang, ro dia tulang. Molo mangkulingi tulang, pengalas roha ni tulang, panjang umur ni tulang kan. Jadi do. Oh, iya, tulang. Mangan tiga pe, borhat hamu na, boi sempat dope, ro tu tulang. Jadi saonari hami sian tulang ma, hami sian sude tulangmu. Parmintaan nang boro, anu cuti. Jadi orang kaya pun yang tulang hami dari dua, maka tulangmu. Anak yang kedua, balas ma hamu na, saonari tarolok di kodong bola ini main udang. Jadi, na pelulusan kami tu. Saonari pe unang beng ini lulusi. Alai pangkorhon ni lulusi do, kepala dengan tadi kota sama tua ma. Jadi ya, sehat-sehat panjang umur. Apalagi di perantauan harus pandai bergaul, menyesuaikan diri. Jangan ada kelalaian. Jadi, tulang. Wabarakatuh, balas ma hamu dalam rangka jadi muda. Jadi mulai. Setia, setialah, setialah sampai mati. Seperti Tuhan Yesus, setia sampai mati. Apa alasanmu? Ku kasih setialah. Setia, setialah, setialah sampai mati. dua, si lae si nomor tolu, au ma si nomor opat, si Samora, lima Simanjuntak, si nomor onom si lae, si nomor pitu si Lapea. Jadi, adong dison amang, boru, saotik. Unang ala ni godangna inang, dia tu do otik na itu. Jadi, si bangku godangna. Sehat ma anakku, bah, anakku, dohot borungku di pinggir rumah. Manang na tu bapa marsogot tu pangarantoan, sehat-sehat ma amang. Dia anggo pangidoan nami, ingot hamu tu hami, simatuamuna marpariba. Atik ma tu sinandungan dia tu hami, hamu na, na bangga. Torop do tutu, dompak hita na manang sohota. Jadi sai langkit ma rumah tanggamu, hela dohot boru nami son. Sai burju ma marsimatua inang. Hatop ma ho pandidi hita boru. Asa tambah asa roha ni bebe inang. Lupa suratna. Lehon surat i. Lehon suratna. Jadi hami ingkon marjoget do hami pariban di omakmu. Tata ulos na ganjang parjolo pasu-pasu. Siala ni angka raja nami, raja ni hula-hula, raja ni tulang. Dison hape roha nami nian, tung hurang tangan marsomba pe, nang manang roha marjolo hamu. Didok na matua ndang sangkop pur, tung so sangkop padia. Ndang sundal uhum na marhula-hula, martulang na pambahenan so sadia. Tung hurang tangan marsomba pe hami angka raja nami. Ro ma dapothon hamu las rohamu. Siala ni angka raja nami, atur raja i mambahen ni raja i. Asa ro hami pargellengonmuna. Jadi songon i ma di hamu parmusik nami. Asa borhat do hami manonton raja i, raja ni hula-hula nami, raja tulang nami. Tung hurang tangan marsomba, baen amang gondang somba i. Romo angka tulang, coba boti ma sian hami. Singkat ni na uli na pinasahat tu hami marga Manalu dohot saluhutna hula-hulamuna, ditambai Amanta Debata ma di hamu angka dalan ni pansamotan. Ima tutu. Baen ma, baen sitio-tio, baen ma tu hasahatan. Horas, horas, horas. Tangkas do ibotongku. Borhat nama ho sian tonga-tonga nami, mangihuthon laengkon na gabe rongkapmi. Tingkina marhaliat ho ibotongku. Borhat nama ho sian tonga-tonga nami, mangihuthon laengkon na gabe rongkapmi. Hansit manang sonang ibotongku, parkarejo i ingkon lenget ma ho. Ingot hata ni Tuhan i, ingkon na jadi sirang, sasirang ni hamatean. Laengku na burju, manganju-anju ibotongkon. Na manja do on, parilu do on, boru siampudan ni damang dainang i. Holan sada do holongku tu ho ibotongku, baen ma Tuhan i di tonga ni rumah tanggamu. Haholongi laengkon, jala burju ma ho tu namboru simatuami. Antong ma hamu dilili andormu, maranak na marboru. Di sonda